Líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão husu juventude uma lisan hitu atu hakerek sira-nia istória rasik. Líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão iha serimónia inaugurasaun uma lisan B7 iha aldeia Leu Bradu, suku Seloi Kraik, postu administrativu Aileu Vila, munisípiu Aileu, apela ba juventude uma lisan ne'e atu hakerek rasik sira-nia istória, hodi kontinua nafatin ba jerasaun foun sira. Istória ne'ebé naruk, kleur, hatudu daudaun ona, bele mai husi Atsabe, mai husi ne'ebé-ne'ebé, mai husi to'o, husi kedas, husi Kupang, mai husi fali ne'ebé-ne'ebé de'it, mai halibur malu iha ne'e, ohin mós, sira ne'ebé ko'alia tiha ona, temi unidade, hametin unidade, hametin domin iha família laran, hodi nune'e ita bele mós halo hakmatek ita-nia rai ne'e. Importante ba ita-nia duni. Ha'u ohin, ha'u entrega mai Pai Narciso livru ida ne'ebé foin daudaun lansa iha Xanana Reading Room. Hakerek istória husi rai no ema Timor-Leste. Ema barak mak partisipa hakerek. Husi uma lisan, husi hahalok, husi te'in, husi kultura. Ne'e duni. Iha ne'ebá mós ha'u temi katak, se ita la hanoin nafatin kona-ba buat sira-ne'e hotu, ami ferik-katuas sira ami liu tiha. Imi joven sira atu sai doutór to'o iha ne'ebé, atu sai ema mesak matenek to'o iha ne'ebé, imi lakon tiha imi-nia koñesimentu kona-ba imi-nia abut. Ita-nia identidade ne'e la mosu iha 2002. Ita-nia identidade ne'e mosu kedas husi hanesan istória ohin ne'ebé konta ne'e. Ne'e duni ha'u mós konvida nafatin ba katuas sira atu ko'alia ba malu, hakerek nafatin. Kay Rala Xanana Gusmão mós husu ba lia-na'in sira atu konta istória ba foin-sa'e sira, atu jerasaun foun bele hatene rasik sira-nia istória. Imi joven sira hetan servisu mak di'ak, kai ba mai, uma mesak di'ak, buat sira-ne'e hotu, osan barak, imi haluha imi-nia identidade, imi haluha tiha imi-nia abut, susar atu. Rai seluk mak mai fali, mai deskobre fali ita-nia abut. Biban ne'e Xanana Gusmão entrega livru ba lia-na'in sira, hanesan matadalan ida atu foin-sa'e sira bele hakerek istória lisan ne'e nian. Jimmy Fernandes, Jovial da Costa, GMN.